Bangamakhulu asibhozo abasetyhini kuquka nabantwana abayi-250 abathe babulawa kweli ukusukela ngenyanga ka-April ukuya kuJuni walo nyaka. Idabi lisaqhuba ke nanjengoko abasetyhini nabantwana bezizigculelo umhla nezolo. Amatsha-ntliziyo aphalaze imbilini yawo kuMongameli Cyril Ramaphosa. Khange bafihle makhuba kulinywa ke kuba bakhwela bezehlela kurhulumente. Social development was given power by the Victim Empowerment Charter to coordinate all the departments in making sure that the Victim Empowerment Program becomes a success. Speaker of Parliament, in 2012, Parliament resolved to establish National Council Against Gender-Based Violence. 12 years later, we still don't have. Ukanti umphathiswa ejongene nabasetyhini abantwana nabantu abaphila nokukhubazeka kwiOfisi kaMongameli uthi urhulumente akakwazi ukulilwa yedwa eli dabi nodushe olusekelezelwe kwisini. We need to afford to work together. This summit that talks to the theme says there is no more room for us to work in silos. Umongameli Cyril Ramaphosa uvumile ukuba kukho ukuhamba ngonyawo lonwabu ekumiliseleni ibhunga elijongene nezenzo zodushe olusekelezelwe kwisini. I have been personally following this matter up and asking why is it taking so long. Professor Shisana can testify to this. Now the problem is that yes, government tends to move slowly. Now, some of you said you moved very quickly during the COVID pandemic. Yes, indeed we did. And we were armed by a legislation. Bambi ke bashiyeke bevutha ngumsindo emva kwentetho kaMongameli Cyril Ramaphosa kule ngqungquthela.